بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана шолгӀа дарс ду хӀара, шолгӀа гулам бу хӀара. ТӀаккха вай керла долийна хилла долуш долчу жайна Такъсиму тавхьид, тавхьид къаьстина Ибн Таймия, цунна тӀаьхьа богӀуш хилла болуш болчу наха, кхаа декъе декъар хьокъехь, и декъарам Ӏелам нах кхин гала ца лорар, и цара декъча цуьнах вытекать деш, цуьнах хьадаьлла хилла долуш долу зулам, питана дуй, и дацахьара. Церан и декъаран Ӏалашо юй, и хӀун хилла вай хьалхара дарсехь хьахадира вай и, дарсан анонсехь хьахдина вай иза, хьалхара дарсехь ца хьахдина, анонсехь вай и хьахдина. ТӀаккха тахана а Дала мукъалахь, хӀинца жайнехь динчунна введение кхунна деш хьалхе юй, иза главная темана кхунна чу волий, тӀаккха дӀадаханчу дарсехь дуьххьара ваххабисташ аьлла мила вара аьлла и дийцира вай. Церан главный болуш болу шайн коьрта имамаш, церан Ибн Баз муфтий бист кхаччалца, уьш оцу ваххабия бохуш долчу оцу дашаха, тӀаккха и прозвище шайн хиларна, и титул шайн хиларна, уьш баккхий беш, дозалла деш, цхьа а цуьнаха, тӀаккха холчу а ца хоттуш уьш лелла хилар, тӀаккха современный болуш болу ваххабисташ царна и дезаш ца хилар, шаьш ваххабисташ дац, шаьш салафиташ ду бохуш долу, оцу хӀуманна тӀехь уьш бу. ДӀадаханчу дарсехь вай сацийра, тӀаккха уьш цара возникать дар цхьа бух боцуш хилар, иза нийса ца хилар. بسم الله الرحمن الرحيم. Жайна динчо боху, Дала Ӏалаш волу иза, Дела реза хуьлда цунна: يا معين يا الله. ХӀай гӀо деш волу, хӀай гӀо деш верг, я АллахӀ. الحمد لله, хастам АллахӀ Далла бу. المعبود, шена Ӏибадат деш волчу АллахӀ Далла хастам бу. ХӀунда ду и шена Ӏибадат деш волуш волу АллахӀ Дела, и бен кхин шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу кхин Дела ван а воцуш? لتفرده بأوصاف الكمال. Камил долуш долу, сийлахь долуш долу сифаташа уггар тӀех кхачаме, полноценный дерш цуьнан бен доцу дела. И сифаташ шена хиларна, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волуш волу Дела ву, цунна бу и хастам. المنزه, оцу Далла хастам бу, ша цӀанвина волу, ша цӀена волу, عن النقائص في الذات, эшаме долчу, сийсаз долчу, там боцуш долчу сифатеха ша цӀена волчу, في الذات, ша шегахь дац цуьнан и сифаташ, эшаме долу, хастаме доцуш долу. وفي الصفات, шен сифаташкахь цӀена ву и, шеца там боцучу, шеца там боцуш долчу сифаташха цӀена ву иза. وفي الأفعال, ша бечу шен белхашкахь цӀена ву и. Шеца там боцчух. Шеца там боцчух. Ша Дела хиларца а цӀена ву иза, шен сифаташкахь а цӀена ву иза, шеца там боцчух, шен белхашкахь а цӀена ву и, шеца там боцчух. والصلاة والسلام. الصلاة иза الرحمة المقرونة بالتعظيم. Къаьстина болуш болу къинхетам бу иза Делера, вай элчанах Дала беш хилла болуш болу, и вазварца эбина болуш болу, Дала и сийлахь веш, вазвеш болуш болу къинхетам бу иза. والسلام, массо а сакхтах, цатемах маьрша витуш, оцу элчанца там болуш болуш болу лерам ма бу иза. والصلاة والسلام. Делера салават-салам маршалла хуьлийла боху ду-кх иза. على من, оцунна, دعا, ша кхайкхина волчунна, إلى توحيد ربه الكبير. Воккха сийлахь волуш волчу, воккха сийлахь волуш волу АллахӀ Дела цхьаъ варе, тавхьиде кхайкхина волуш волчу Делан элчанна Делера салават-салам маршалла хуьлийла. المتعالي хилла волуш волу и Дела, лекха сийлахь волуш волу. وعلى جميع صحبه, цуьнан массо а асхьабашна хуьлийла, وحزبه, цуьнан тӀаьхьаяьзна хилла йолуш йолчу цуьнан тобанна, والآل, цуьнан доьзалшна, وبعد, цул тӀаьхьа. ذهب الوهابية إلى تقسيم التوحيد إلى قسمين. Тавхьид шина декъе декъар хаьржина ваххабисташ. И кхоалгӀа дакъа хьахдийр ду кхо. Дукха хьолехь цара хьахош дерг, и ши дакъа бен доцун дела дукха хьолехь. Ши дакъа аьлла цо. КхоалгӀа дакъа ду уьш. وفي بعض الأحيان, цхьайолчу хенашкахь, يفردون توحيد الأسماء والصفات عن الربوبية. توحيد الألوهية، توحيد الربوبية олу, юха отдельно توحيد الأسماء والصفات олу цара. فتكون القسمة ثلاثية. Декъар тавхьид цара кхаа декъехь хуьлу хьуна тӀаккха боху. Ваххабисташа Ибн Таймия коьртехь а волуша, цуьнан последователаша тавхьид, ва АллахӀ Дела цхьаъ вар, иза кхаа декъе декъна цара. Тавхьидул улухӀия, илахӀ бохург, ла илахӀа, ла маӀбуда бихьаккъин бохург ду-кх. Ӏибадат даран тавхьид. Оцу АллахӀ Далла бен дайш яц Ӏибадат боху маьӀненгахь цхьа тавхьид. ШолгӀаниг тавхьидур рубубия. Кхоьллинарг, кхобуш верг, кхиош верг, кхалхош верг, Рабб, божественный сифат шегахь долуш волу. Тавхьидур рубубия. И бен вац хӀума кхуллуш верг, ай ла рабба иллаллахӀ аьлчи, ай ла муассира иллаллахӀ, хӀума хьакхуллуш верг. Влияние чекхъяккха йиш ерг, собственный, шен цхьаммо белла а боцуш, шегахь ницкъ берг, кхуллуш верг, кхалхош верг. И бен вац аьлла, и тавхьид дуй, тавхьидур рубубияти олу цунах. Важа тавхьидул асма ва сифат. АллахӀ Дела шен цӀерашкахьа, шен сифаташкахьа цхьаъ ву бохург, иза кхоалгӀа дакъа хьахдина цара. Ва заӀаму, цара довха кхайкхийна, они заявляют, утверждают, аннал мушрикина, Дела шиъ веш хилла болуш болу нах, не только вай пайхамар замангахь, и мушрикинаш, Дела шиъ веш, кешнашкахь юкъабевллачу ханна дуьйна вай пайхамар вале, цул хьалха хилла долуш долу къаьмнаш, умматаш, кану муъминина би рубубиятиллахи таӀала иманан тамман. И мушрикинаш, и керста нах, и Дела шиъ вина нах, уьш ша АллахӀ Делан рубубият, цуьнах тешаш хилла уьш ша, рубубият агӀонгахьара, АллахӀ Дела Рабб хилар агӀонгахьара. Цуьнан божественный долуш долу кхачаме сифаташ ду цуьнгахь, кхуллуш верг и ву, кхалхош верг и ву, кхобуш верг и ву, кхана къематдийнахь гӀоттон верг и ву. Муассир, шен собственный ницкъаца влияние чекхъяккха йиш йолуш, хӀума хьакхолла йиш йолуш верг АллахӀ бен вац аьлла, ийман дина хилла боху уьш цара. Вай лай уьш оцу белхан. Ва аннахум яӀтакъидуна иӀтикъадан жазиман, и мушрикинаш чӀагӀдина дог тешийна хилла цара, би тафаррудиллахи таӀала, АллахӀ Дела бен вац, биттадбири, тӀаккха дола деш шен Ӏаламехь, урхалла деш. Ва нафӀи ва дарри, пайда беш верг, зе деш верг, пайда, зе шен керахь дерг, управляющий АллахӀ Дела бен вац аьлла дог тешна хилла боху и мушрикинаш. Ваххабистийн понятица. Они так заявляют, что мушрикины уверовали в тавхид рубубия, божественность Аллаха. И къобалдеш хилла боху цара. Илла аннахум мушрикуна факъат. Но бакъду, уьш хилар доцург. Мушрикунаш бу уьш, только мичахь ширк деш бу уьш? Фи иттихадил васаили минал махлукъати. Делан кхолламаха цхьацца хӀумаш как посредникаш луьйцуш хилла-кх цара. Оцу балхахь бен ширк ца дина цара боху. То есть, Ӏибадат агӀонгахьара, и АллахӀ Дела шаьш кхоьллинарг вуй хууш хилла царна, кхалхо верг хууш хилла царна, гӀовттон верг хууш хилла царна, ризкъ луш верг и вуй хууш хилла царна, но помимо кхиниш буй, цхьацца посредникаш луьйцуш, идолаш, адамаш, кхиберш, царна Ӏибадат деш хилла цара. Оцу Ӏибадатехь, фи тавхьидил улухӀияти, АллахӀ воцчун Ӏибадат дарехь ширк деш хилла цара. Амма ша и АллахӀ Дела рубубият агӀонгахьара, божественный сифаташ агӀонгахьара, и Дела цхьаъ ву аьлла, ийман диллина тешна хилла боху уьш. Уму непостижимо хӀума ду цара дуьйцург. Къуръан чохь долчунна дуьхьал ду цара дуьйцург. И дуй дукха Ӏеламнаха доказать дина. ХӀокху жайнахь вай и доказать дийр ду Дала мукъалахь. Ва заӀаму, иштта дов кхайкхийна цара, айдан иштта, анна русула лам юхасиму акъваман фи рубубияти. Дала мел ваийтина волуш волу элча вуй, шайн къаьмнашка цара даӀват дечу хенахь, призыв йичу хенахь, дов дечу заман чохь Делан божественный сифаташ дуй, эцергахь ца дина цара дов. Делан божественный сифаташ къобалде бохуш ца хилла церан призыв. Мичахь хилла церан призыв? Вы единобожники в области божественных качествах, сифатах, атрибутах, но вы делаете ширк в области ибады, поклоняетесь другому. Ӏибадат агӀонгахьара ширк деш хилла цара. ТӀаккха пайхамарш, Делан элчанаш, призыв куда они направили? Не в рубубия, не в сторону рубубия, а в сторону улюхия. То есть Ӏибадат, Дела воцчунна ма де Ӏибадат бохуш, и къамел дина цара. А кхоьллина верг, кхобуш верг, кхалхош верг, якобы и цхьаъ вуй хууш хилла царна. И АллахӀ бен, и хӀума керахь долуш, зе а, пайда кхин цхьанний керахь дац, АллахӀан керахь ду, хӀо жӀарашийн керахь дац иза. ЖӀараш зе деш ю бохуш долу Ӏакъида ца хилла боху ваххабисташ, мушрикинашкахь. Цара Деле билла лаьцна йолу жӀараш юй, Лат вал Ӏузза. Пайхамар хьадисашкахь, Къуръанашкахь бийцина болуш болу делий буй, уьш ша рубубият агӀонгахьара ширк деш ца хилла боху цара мушрикунаш. То есть в божественных качествах они были единобожниками. И мел противоречить деш ду Къуръано, реальности, факташца вахьдалур долуш ду иза. إلا أن المشركون فقط في اتخاذ الوسائل من المخلوقات والطلب منها. Единственное, мушрикунаш ширк деш йолу момент хӀун яра боху? Дела создание. Уьш посредникаш луьйцуш, цаьрга требованеш хилар церан. Цаьрга дехар дора цара. وزعموا أن الرسل لم يخاصموا أقوام في الربوبية. Иштта Делан элчанаша шайн къаьмнашка, вай ма-аллара, Делан божественный сифаташкахь, качествашкахьа церан дов хилла дац, боху цара. وأن المشركين في الربوبية, Делан божественный сифаташкахьа ширк деш хиларш, شذاذ قليلون, цхьа кӀеззиг юкъара бевлла нах бен, цхьа кӀеззиг бен количество ца хилла, من البشرية, адамашха, لا يكادون يذكرون, почти хьахба а даже малое количество ю иза, боху цара. ولذا, цундела, لم تقع الخصومة بين الأنبياء وأقوام فيها. Пайхамаршний, цара даӀват деш хилла болу нах, къаьмнашний юкъахьа дов дуй, именно, тӀаккха рубубият агӀор, и Дела Робб, и цуьнан божественный агӀор юй, оцу агӀор дов хилла дац церан, боху. هذا ملخص قولهم. Доцца чулацам бу-кх цара, тӀаккха ваххабисташ бохуш дерриг, ваххабисташ утверждать деш деррига, что мушрикины уверовали и были единобожниками в области единобожия рубубия, в божественных качествах. Кхуллуш верг, кхалхош верг, массо а мотӀа ницкъ кхочуш верг. Кхетий вай? Ширк мичахь деш хилла цара? Посредникаш луьйцуш, царна Ӏибадат дарца. Деле бен деха йиш йоцуш долуш долу хӀума, посредникашка, жӀараш хуьлийла уьш, адамаш хуьлийла уьш, цаьрга дехарца. ТӀаккха Делан ницкъ ца кхочуш долуш долу хӀума цара кхечуьнга деха ма дехнехьа, цара царна деш дерг Ӏибадат дара, тӀаккха АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш хуьлура уьш, улухӀиятехьа ширк до цара. Вай ла илахӀа иллаллахӀ бохуш дерг дуй? ТӀаккха цигахь ширк дора цара. То есть ваххабисташа илахӀ отдельно ду церан, Рабб отдельно ду церан. А ахӀлу суннатан гергахь илахӀ, Рабб чӀогӀа вовшийн взаимосвязанный ду. Рабб верг бен илахӀ хила йиш йолуш вац боху. Божественные качества шегахь дерг верг, божественные качестваш дуй, уьш шегахь долуш верг бен ма шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела вац. Вайн гергахь и ши дош чӀогӀа взаимосвязанный ду. Цхьана маьӀненгахь лелаш хуьлу. АллахӀ Дала использовать дина долуш долчу маьӀнашкахь, что илахӀ Рабб, что Рабб илахӀ. Кхеташ дуй вай цунах? وبناء على ذلك, оцунна тӀе а доьгӀна вай дийцина долчунна, فإنهم يعتبرون, оцу ваххабисташа лору, كتب العقائد, Ӏакъидат жайнаш ду вай дийнахь буьйсанна доьшуш лелош долу, вай Ӏеламнаха доьшуш лелош долу, ашӀари Ӏакъидат, матуриди Ӏакъидат, التي, иштта Ӏакъидат жайнаш ду уьш, تبحث في تمييز ما يجب وما يستحيل وما يجوز في حق الله تعالى. Оцу жайнашкахь хӀун дуьйцу? ХӀара сифаташ Делан хьокъехь важиб ду, хӀара сифаташ Делан хьокъехь хила йиш йоцуш ду, мустахьил ду, хӀара сифаташ Делан хьокъехь хила тарлуш ду бохуш, цара хьегна долуш долу 95% пайхамар умматах болуш болу Ӏеламнах, бусалба нах буй, цара хьегна долуш долу къа эрна ду боху. ХӀунда Делан сифаташкахь, божественный сифаташкахь къамел ма дуй цара деш дерг Ӏакъидат жайнашкахь. Делан хьокъехь важиб хила дезаш долу сифаташ, масала, и Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, массо а хӀума хезаш ву, тӀаккха зе деш верг, пайда беш верг, кхуллуш верг, и АллахӀ ву бохуш цара мел дийцина, хӀара сифаташ важиб ду, хӀорш абсурд ду, хӀорш невозможно Делан хьокъехь, хӀара хила тарлуш ду бохуша, вай ахӀлу сунна вал джамаӀа, ашаӀираш, матуридеш дийцина долуш долу сифаташ дуй и жайнашкахьа, иза дийца оьшуш хӀума дац боху ваххабисташа. ХӀунда боху? Посланники и пророки, цара цу хьокъехь шайн умматашка къамел дина дац боху. ХӀунда ца дина? Потому что эти мушрики, уьш теш бара боху и Делан сифаташ иштта долуш ду аьлла. Ойла е аша сан белхан. И сифаташ АллахӀ Делан ду аьлла дог тешийна волуш волу стаг вуй, божественный качестваш, сифаташ АллахӀ Делан ду аьлла дог тешийначо, Далла Ӏибадат дарехь цхьана хӀуманна царна Делаца ширк дийр дац. И ду Къуръано, суннато сацийнарг. Ӏакъидатан Ӏилмангахь ахӀлу сунна вал джамаӀа беркате йолчу тобано сацийнарг и ду. ذاتا وصفات وأفعالا, то есть Делан хьокъехь важиб дерг, Делан сифатийн хьокъехь важиб дерг, Делан белхашкахь важиб дерг, мустахьил дерг, и билгалдеш яздина долуш долу жайнаш дуй уьш. ТӀаккха: إنما هو بحث في أمر أقر به المشركون ولم يدخلهم في الإسلام. И хӀумаш дуй вай кегийна долуш долу? И хӀу вай жайнашкахь кегош долу? И хӀу таллам бу боху цо? في أمر, оцу хӀумангахь толлуш ду боху вай. أقر به المشركون, мушрикунаш бац, цара мукӀарло а дина, и сифаташ аша дуьйцуш хилла долуш долу. أيها الأشاعرة, боху цара вайга, хӀай ашаӀираш, аша шайн жайнашкахь дуьйцуш хилла долуш долу и сифаташ дуй? Масала, ткъа сифат Делан хьокъехь важиб ду, цунна дуьхьал долуш долу ткъа сифат Делан хьокъехь мустахьил ду, хила тарлуш дац бохуш долу и сифаташ. Аша уьш эрна дуьйцу, мушрикунаш мукӀарло а дина, къобал дина, уьш дог тешна хилла АллахӀ Делан и сифаташ долуш ву аьлла. И боху ваххабисташа вайга. ولم يدخلهم في الإسلام, и сифаташ дуй аша жайнашкахь дуьйцуш долу? Мушрикинаш уьш къобал деш хилла, но цара уьш къобал дарах, уьш цара ислам дин чу а ца балийна-кх боху. Представь дуй аша. ومن دعا إلى الإيمان بصفات الله تعالى وربوبيته. ТӀаккха адамашка кхайкхам бинарг, аша ийман дила АллахӀ Делан сифаташка, ийман дила, цуьнан божественный сифаташка ийман дила, وإفراده بالتدبير والتصرف, дола деш верг и бен вац, управлять деш верг и бен вац, والنفع والضر, зе деш верг, пайда беш верг и бен вац, хӀай нах, хӀай керста нах, хӀай мушрикунаш бохуш, цаьрга кхайкхам бар, فهو لا يدعو إلى التوحيد الذي جاءت به الرسل. Делан элчанаш деана долуш долу тавхьид дуй, и дац боху тӀаккха вай цаьрга дуьйцуш дерг. Вай цаьрга и дийцахь, хӀинца вай дагардинарг дуй, вай мушрикунашка и дийцахь, Делан элчано, посланникаш деана долуш долу тавхьид дац аша мушрикинашка дуьйцуш дерг, хӀунда аьлча и тавхьид цаьргахь хилла боху цара. وإنما يدعو إلى توحيد كان موجودا عند المشركين. Вот. Мушрикинашкахь хилла долуш долу тавхьид дуй, цуьнга призыв еш ду шу боху. И насколько это правда, на следующих уроках мы будем разбирать детально. И насколько это беспощадная ложь. Абсурд. إضافة إلى فهمهم الخاطئ لمعنى العبادة. إضافة, совдаьккхина боху вай дийцинарг дуй, кхин тӀе, Ӏибадат бохучу деши церан харц болуш болу, галбаьлла болуш болу кхетам буй церан, проблема буй церан, Ӏибадат бохуш долу маьӀна, цуьнан правила яц церан. Ийман бохуш долчунна маьӀнах нийса кхеташ бац уьш, Ӏибадат бохуш долу дешан маьӀна, цуьнан таӀриф, цуьнан определение, цуьнан правила точно и хьакъастош нийса кхетам бац церан. الذي, иштта харц хилла болуш болу галбаьлла кхетам бу иза, أداهم, уьш кхачийна болу, لإدراج بعض مظاهر الخشوع, цхьайолу явленеш юй хьаставалар, والتذلل, вахьтаьӀна хилар, لمخلوق ما, цхьа Делан кхолламан, эвлаяъ хуьлийла иза, да хуьлийла иза, устаз хуьлийла иза, учитель хуьлийла иза, воккхаверг хуьлийла иза, цунна хьалха хьо вахьтаьӀна, хьо хьаставелла хилар, ضمن مفهوم العبادة الاصطلاحية, именно шариатский терминология агӀонгахьара доккхуш долу Ӏибадат боху дешан маьӀна дуй, иза кӀелдайтина цара боху. Типа, хьо адаман иштта хьаставалар, хьо цунна хьалха вахьтаьӀна хилар, Яккхий боху цунна Ӏибадат деш верг ву хьо боху. Хьалха вай махкахь хилла барш боху, биш валар хьо воккхачунна хьалагӀаьттича, ширк ду иза, мегаш дац иза бохуш. Хьо и вазвеш ву, Дела воцург вазвеш ву хьо. ТӀаккха Дела воцург вазвар, значит, ваххабиш гергахь хӀун ду? Иза Ӏибадат ду Дела воцчунна ахь деш. ТӀаккха куфр, ширк ду иза. И хӀунда олу цара? Ӏибадат бохуш долчу дешан ахӀлу сунна вал джамаӀас ма даккхара цара маьӀна ца даьккхина дела, харц понятие церан цуьнца йолун дела. ضابط العبادة. И Ӏибадат, Ӏибадат доцчух хьакъастуш правило юй? И яц церан. Масала, вай грамматика Ӏилмангахь الفاعل مرفوع аьлла правило кхо юй? ФаӀил падеж марфуӀ хьолахь ду иза боху. Каждый пример цу кӀел йоьду. ФаӀил доцург оцу правило кӀел ца йоьду. ФаӀил деррига действительный залог. РафӀ падежехь. Оцу правилан кӀел йоьду-кх. А ваххабистий Ӏибадат бохуш долу дош дуй, и терминологи шариатски агӀонгахьара, и Ӏибадат доцчух хьакъастуш, и отделить деш, правило нийса яц церан, понятие нийса яц церан. Цундела пайхамарий, эвлаяашка нийса хилла долуш долчу Ӏакъидатций тавассул, истигӀазат деш, орца доьшуш кхойкхуш верг вуй, цундела дина цара такфир, Ӏибадат бохучу маьӀна шайн нийса ца хуу дела, пайхамарий, эвлаяий кхойкхуш болчарна такфир дар дуьххьара тавхьид кхаа декъе декъа а декъна цара: тавхьид улухӀия, тавхьид рубубия, ал-асма ва сифат аьлла. ХӀокху жайнахьа хаза дегӀа санна чӀогӀа, научно, детально, церан цхьа шеко ца юьтуш, аьхьна, аьхьна, аьхьна чанина дӀайоккхур йолуш ю-кх. Вай йоккхур йолуш а, дӀабаханчу Ӏеламнаха дӀа а яьккхина, ваӀдиллина хӀума ду иза. Делахь хӀокху жайнахь къегина хьадуьйцуш ду-кх церан Ӏибадат бохучу дашах харц хила болуш болу кхетам, и тавхьид цара кхаа декъе декъар и нийса ца хилар, и шадерриге вай а, вайга ладугӀуш берш а собаре хилчхьана вай дуьйцур ду, вай хьалха дӀабаханчара а дийцина, хӀокху замангахь дуккха а вай махкахь, Ӏарб махкахь болуш болу къаьсттина дуккха а Ӏеламнах, ахӀлу сунна вал джамаӀа дуьйцуш лаьтташ ду. Иштта, и вай цхьадолу масалш дарий далийна долуш долу, Дела цхьадолчу халкъана хьаставелла вахьтаьӀна хилар бохуш дерриг а, иза Ӏибадат бохуш долчу термин кӀел дахийтина цара, دون تفريق, къастам бар доцуш, بين من اعتقد في المخلوق الإلهية, Дела халкъана юкъахь цхьанна хьо вахьтаьӀна, ахь цунна лерам бечу заман чохь, хьо цунна хьасталучу заман чохь, тӀаккха цуьнгахь Дела долуш долу сифаташ ду аьлла, я дог тешийна хила везаш ву хьо, я Дела долу сифаташ цуьнгахь дац аьлла, я дог тешийна хила везаш ву хьо. И санначун хьокъехь къастам бина а доцуш, أو صفة من صفات الربوبية أو لا. И Дела халкъана вахьтаьӀна хьаставелла цунна лерам беш верг вуй, и шин кепара хила йиш йолуш ву. Шин кепара хила йиш йолуш ву иза. Хьо ахь вазвеш верг, хьо цунна, хьо шена хьасталуш верг, я шех хьо кхералуш верг, Дала шех бен ма кхера ца боху, масала, Дела воцчух кхеравели хьо. ТӀаккха Дела воцчух кхеравалар шин кепара ду. АллахӀ Дела воцург вазвар, АллахӀ Дела воцчунна хьаставалар, иза шин кепара хила тарлуш ду. Цхьа кеп хӀун ю? И АллахӀ Делан лай ву, цуьнан карахь цхьа а хӀума дац. Дика а, зе а, пайда а, кхуллуш верг, кхалхош верг а и АллахӀ Делан карахь ву, Делан пурбанца бен цо суна цхьа а пайда бийр бац, Далла лиъча, Дала пурба делча бен цо суна цхьа а зе дийр дац, Делан лай ву иза, Делан махлукъ ду иза, Делан кхоллам бу иза аьлла. Дог тешийна уьш делахь цуьнгахь хаза гӀиллакх ду аьлла, я хьо хьасталур ву хьо цунна, или цуьнгахь цхьа Дала белла ницкъ бу аьлла, цхьа дарж ду аьлла, цуьнгара хьайна зе даларна кхоьруш, я цуьнах кхералур ву хьо. Ну, хьо, ахь дог тешийнарг ду, и Делан лай ву боху ахь. Дела ву ца боху, Делан сифатех. Цуьнгахь сифат ду ца боху. И хӀума къастош воцуш, ахь ваха а ваьхьна, и Ӏибадат кӀел вигахь, Ӏибадат харц кхетамца бехк боцуш, цӀеначу бусулба стагана ахь такфир дан тарло тӀаккха. Вот первый маьӀна и ду. ШолгӀа маьӀна царна, тӀаккха божественные качестваш, сифаташ, Ӏилма а, ницкъ кхачар а, шен луъург чекхдаккхар бохуш долу и сифаташ дуй, и цуьнгахь ду аьлла дог тешийна хьо цунна хьасталуш велахь, иштта дог тешийна хьо цунна вахьтаьӀаш велахь, иштта дог тешийна хьо цунах кхералуш велахь, тӀаккха ахь Дела ма вой цунах. ТӀаккха и ширк хуьлу, куфр хуьлу иза. Значит, и къастош дерг хӀун ду? И куфр, Ийманах хьакъасталуш дерг хӀун ду? Хьан дог тешар ду-кх. Хьайн тешарца. И Делан лай ву аьлла хьо тешаш велахь, хьо бусалба стаг ву. И Дела ву аьлла, я цуьнан Делан сифатех сифат цуьнгахь ду аьлла, хьо цунна хьасталуш, я хьо цунах кхоьруш велахь, тӀаккха ширкалле чу вужу хьо. Ширк чу вужу хьо. И ду ахӀлу сунна вал джамаӀас вахьа диллина долуш долу, нийса хила долуш долу маьӀна. ودون النظر إلى القصد من ذلك التذلل. Иштта вахьа хьо я хьаставелла хила волуш волу стаг вуй, хьаставеллачун ният дац, цуьнан даг лаам хӀун бу ца хьожуш. Даг чохь долуш долу маьӀна хьа ца доккхуш. ХӀун до цара? فكفروا المسلمين, бусалба нахана такфир дина цара, وجعلوهم, уьш бина цара, كعباد الأوثان, жӀаршца Ӏибадат деш берш буй, царах тара бина цара уьш. سواء بسواء, один один. Один один, точно-точно царах тара бина цара уьш. وزادوا على ذلك, тара бина Ӏад къина хила белира, цул сов хӀун даьккхина цара? قتل الأبرياء, бехк боцуш маьрша нах байар, вай цӀахь муха байира? Хьо муртад ву, хьо кафир ву, хьо мушрик ву, хьо воккхавелла ву керста нахана, хьо Делан дин доьхкина ву, хьо эвлаяаш кхойкхуш ву, хьо тӀарикъат стаг ву, хьо мушрик ву, хьо мунафикъ ву, хьо муртад ву бохуш. Вай хьалха махьдар бесплатно налево-направо такфираш декъа а доькъуш, и боху бара цара бинарг. واستحلال دماء, бусалбанийн цӀий хьанал дар. Такфир дина ца Ӏаш, нах байар, маьрша нах байар, бусалбанийн цӀий хьанал дар. Вот и тавхьид кхаа декъе декъа а деъна, и Ӏибадат бохуш долу и термин, цуьнан нийса маьӀна ца даккхар бахьана долуш, такфир дина-кх цара. ТӀаккха цхьана дашах хьо нийса ца кхаьчча гой ахьа деш дерг. Хьо Ӏеламнехан, суннат охӀлун некъа тӀера, дукхах болуш болчу бусалбанехан, ас-савадул аӀзам, дукхах болуш болчу бусалбанехан некъа тӀера, Ӏеламнехан, дукхах болчу суннат охӀлун Ӏеламнехан некъа тӀера хьо дӀа ма хьаьвзинехьа, хьо хаза несан тилар чу вуш ву хьо. ХӀинца далил хьадалор ду вай. ХӀара дийцина долуш долу хӀара къамел вай ваьш кара баха. Дала бахкийтина болуш болу элчанаша, цара деана долуш долу тавхьид, улухӀия тавхьид бен дацара, то есть АллахӀ воцчунна, АллахӀан бен ма де Ӏибадат, кхечун ма де Ӏибадат аьлла. Важа дарий рубубият, божественные качестваш, мушрикунаша уьш къобалъеш хилла, уьш АллахӀ Дела бен уьш яц аьлла, уьш дог тешийна а хилла, зе-пайда деш верг АллахӀ Дела бен вац аьлла, уьш дог тешийна хиллан дела, и рубубият, божественные качестваш цаьрга йийцар бохуш долу хӀума, и тавхьид дуй, и ца дийцина мушрикунаша шайн къаьмнашка, улухӀият ду цара дийцинарг. АллахӀ Далла бен Ӏибадат ма дойла аша бохуш, и тавхьид ду цара деанарг аьлла. И ду-кх вай заявлять деш дерг дуй, ваххабиш боху аьлла. ТӀаккха церан жайнахь, церан Ӏеламнаха, церан дешнаха, церан имамаша хӀун боху хьовсур ду-кх вай. قال الشيخ عبد العزيز الراجحي. Ибн Баз вуй, церан Саудовская Аравия главный муфти вуй хилла волу. Цуьнан ученик хилла волуш ву хӀара. Имам ТӀахьавичун Ал-Ӏакъидату ТӀахьавия, ахӀлу сунна вал джамаӀа, Абу Хьанифат мазхӀаб чохь хьабаьхкина болуш болу Абу Хьанифатия, Абу Юсуфия, Мухьаммад ибн Хьасан Шайбани. И шиъ ву Абу Хьанифати ши сахьиб. Коьрта ши мутаӀеллим, коьрта ши Ӏилман ши накъост. Оцу кхаанна салаф ши Ӏакъидат билгалдеш дина хилла долуш долу жайна ду Ал-Ӏакъидату ТӀахьавия. Мисри хилла Ӏелимстаг, воккха факъихӀ, воккха мухьаддис волуш. И жайна дичи, цо царна хаза несан чӀогӀа йоккха ядерный бомба тоьхна. ТӀаккха ваххабиш хӀун дина? Шайн гергара цуьнан дешнаш дӀахьийзош, сахьийзош, тӀаккха жайнаш дина цара. Царах цхьаъ яра а ву, Ал-Хидаяту Раббания аьлла, жайна яздина цо, имам ТӀахьавичун Ӏакъидат жайнан шархь деш. Цо боху: «وهذا التوحيد، أي الألوهية». УлухӀия олуш долу тавхьид дара вай, أي لا معبود بحق إلا الله, шена Ӏибадатан хьакъ волуш волу Дела АллахӀ бен вац аьлла, Ӏибадат агӀонгахьара долуш долу тавхьид дуй, АллахӀ Далла бен ма де тавхьид, Ӏибадат аьлла, и тавхьид дуй, هو الذي وقعت فيه الخصومة بين الأنبياء والرسل. Пайхамаршний, элчанашний, церан къаьмнашний юкъахь дов доьжнарг и тавхьид ду хьуна боху. في قديم الدهر وحديثه, хьалха дӀаяханчу заманашкахь а, карахь йолчу замангахь а. Вай пайхамар веачи, цул хьалха бахана болуш болу пайхамарш, элчанаш баьхкичи, Делера салават-салам маршалла хилла царна. الأنبياء والرسل, пайхамарш а, элчанаш а. إنما نازعهم وخاصمهم مخاصمة منهم في هذا التوحيد. Цара, Делан элчанаш, дина долуш долу дов шайн къаьмнашка, улухӀият бохуш долчу тавхьидехь ду хьуна. بخلاف توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. В отличие от тавхьид рубубия, божественные качествашкахь АллахӀ Дела цхьаъ вар, сифаташкахь, Делан цӀарашкахь АллахӀ Дела цхьаъ вар, и дац Делан элчанний, мушрикинашний юкъахь хилла долуш долу дов оцу хьокъехь дац боху-кх. То есть они утверждают, что и мушрикунаша массо а АллахӀ Делан цӀе къобалъеш хилла уьш, массо а АллахӀ Делан сифаташ къобалдеш хилла уьш, оцу сифаташкахь АллахӀ Дела цхьаъ веш хилла цара, боху-кх цара. فهما توحيدان فطريان. Рубубият тавхьид, божественные качестваш дуьйцуш долу тавхьид я, асмааш, Делан цӀераш, сифаташ дуьйцуш хилла долуш долу тавхьид, فطريان, церан дегӀаца, церан сица хилла долуш долу, уьш дуьнен чу кхоьлличхьана и тавхьид цаьрца хилла боху. قد أقر بهما جميع الخلق, массо а халкъо къобалдина тавхьид ду иза, إلا من شذ, цхьа кӀеззиг, исключением цхьа кӀеззиг болу нах боцург. Подавляющий процент ю, цара тавхьид ар-рубубия, асма ва сифат и къобалдеш хилла боху цара. إلا بعض الطوائف التي شذت, цхьайолу кӀеззиг тобанаш йоцуш. ТӀаккха, وانتكست فطرتها, Дала шен делла хир долуш долу и цӀена тешар дара и фитрат. Цунна дуьхьал а бевлла, وعميت بصيرتها, шайн бӀаьрса, дег бӀаьрса галдаьлла. И кӀеззиг йолу тоба йоцург, основной дукхах долуш долу халкъа, тӀаккха рубубият агӀонкахьара божественные качестваш АллахӀ Дела уьш хилар, оцу тавхьидехь и АллахӀ Дела цхьаъ веш хилла боху цара. Юха боху тӀаккха, дӀавоьдуш: وإلا فجميع الخلائق يقرون بتوحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. И дов ца дина цара, хӀунда аьлча рубубиятий, асма ва сифат, и тавхьид цара массара къобалдеш хилла боху Делан халкъо. والنزاع والخصومة, дов, къовсам, بين الأنبياء والرسل في هذا التوحيد. Пайхамаршний, элчанний, элчанашний юкъахь хилла долуш долу дов, къаьмнашний, посланникам, между посланниками и их уммами, народами хилла долуш долу дов, къовсам, هو توحيد الألوهية والعبادة. Улухият тавхьид дуй, Ӏибадат тавхьид дуй. Цуьнгахь, то есть, цхьацца посредникаш, уьш АллахӀ Дела цхьаъ хилар, и массо а ма тӀехь ницкъ кхочуш хилар, зе-пайда кхуллуш верг и АллахӀ ву. Делахь, хӀокхарна а доккху оха, цунна царний помимо Ӏибадат аьлла. Ӏибадатехь ширк деш хилла уьш боху. فيرى الوهابية, ваххабисташна го, они утверждают, أن البشرية جمعاء, дерриге адам, قد وحدت في الربوبية والأسماء والصفات. Рубубият тавхьидехь, асма ва сифат тавхьидехь цхьатера хилла уьш боху. إلا قلة نادرة جدا, кӀеззиг йолу цхьа процент йоцург дуй. И цхьа кӀеззиг йолу процент уьш ша, тӀаккха тешаш ца хилла АллахӀ Дела цхьаъ хиларх, кхуллуш верг и хиларх, тӀаккха дола деш верг и хиларх, зе-пайда цуьнгахь хиларх, аьлла, цхьа кӀеззиг тоба хилла цу агӀонгахьара АллахӀ Дела бакъ ца веш. ولذلك, цундела, لم تقع الخصومة بين الأنبياء وأقوامهم إلا في توحيد الإلهية. Цундела пайхамаршний, элчанний, церан къаьмнашний юккъехь, и Делан элчанаш шайга бахкийтина долуш долу къаьмнаш дуй, царний юккъехь дов хилла дац хьуна боху, илах бохучу, илахия бохуш долчу, улухия бохуш долчу тавхьидехь бен, то есть и АллахӀ Дела Ӏибадат агӀонгахьара цхьаъ ван веза бохуш долу хӀума дуй, и цуьнгахь бен ма церан разногласие хилла яц боху, дов хилла дац боху. ولم يدع الأنبياء والرسل إلى الربوبية. Ни посланники, ни пророки не призывали к тавхьиду рубубия, божественные качестваш къобалде, оцу качествашкахь, оцу сифаташкахь и Дела цхьаъ ве бохуш цара кхайкхам ца бина боху. ХӀунда? لأنها كانت متحققة عند المشركين. Оцу мушрикинаш гергахь и тавхьид кхочуш хилла лаьтташ дара боху. لكنهم دعوهم إلى توحيد الإلهية. АллахӀан бен Ӏибадат ма дойла аша бохуш, оцу тавхьиде кхайкхина цара уьш. ولم يخاصموا أقوامهم إلا فيه. Оцу тавхьидехь бен ма, тӀаккха цара дов дина дац хьуна. Рубубиятехь дов дина дац цара, улухият тавхьидангахь дов хилла церан. ХӀинца главный муфти хьавалар вай, Ибн Баз. وقال الشيخ ابن باز, аьлла боху, في مجموع فتاوى ومقالات متنوعة. ТӀаккха разный, тӀаккха цхьацца дешнаш, къамелаш долуш, разный белхашкахь фатаваш йолуш жайна ду иза, сборникехь аьлла боху, тӀаккха второй том, 71-й страница ю. أما كونه سبحانه رب الجميع, и АллахӀ Дела массеран Робб хилар, وخالق الخلق, массо а халкъ кхоьллина хилар, ورازقهم, и массарна рицкъ луш хилар, божественный качестваш ду кху хьадагардеш дерш. Тавхьид ар-рубубийя дуй иза. وأنه كامل في ذاته, ша и АллахӀа массо а и сийлахь долуш долу сифаташ шегахь долуш и хилар. ТӀаккха камил долуш долу сифаташ хӀун ду? И АллахӀ Дела дийна хилар, массо а мо тӀехь ницкъ кхочуш хилар, массо а мо хууш хилар, массо а мо хезаш хилар, тӀаккха шен лаам массо а мо тӀехь и чекхбоккхуш хилар, боккха ницкъ да и хилар. ТӀаккха: أما كونه سبحانه رب الجميع وخالق الخلق ورازقهم وأنه كامل في ذاته وأسمائه وصفاته. Камил ву и, полноценный ву АллахӀ Дела, ша полноценный ву иза, шен асмаашкахь, шен цӀерашкахь иштта ву иза, وصفاته, шен сифаташкахь, وأفعاله, шен белхашкахь а, цуьнан балхах тера болх цхьанне боцуш, цуьнан сифатах тера цхьанне сифат доцуш, къобалвеш хилла боху и мушрикинаш, Ибн База, ваххабисташ. Представь дой аша? Вай хӀун дуьйцуш лаьтташ ду? Вай диъ мазхӀаб чу хьабаьхкина болуш болу Ӏелам-нах, Делан сифаташ дуьйцуш, Делан важиб долуш долу сифаташ дуьйцуш, уьш хаар, уьш довзар мукаллафан, 15 ваьлча хьекъал долуш волу стагана тӀехь уьш хаар важиб ду бохуш. Эзарнашкахь, эзарнашкахь, тӀаккха столетиями жайнаш яздеш, Ӏелам-нах, ахӀлу сунна вал джамаӀа, диъ мазхӀаб чохь болуш болу суннат олу болу Ӏелам-нах хьабаьхкина, и сифаташ Ӏама а деш, уьш дийца а дуьйцуш. А хӀокхара, и АллахӀ Дела иштта вуй мушрикунашна хууш хилла, тешаш хилла, цаьрга уьш дийцар лишний хӀума ду боху, царна хууш дерг, уьш тешаш берг юханехьа тешийша баьхча, эрна хир ма дуй и боху цара. И ду-кх аша деш дерг боху. وأنه لا شبيه له ولا ند له ولا مثيل له. Шех тера цхьа а хӀума доцуш, шен накъост воцуш. فهذا لم يقع فيه الخلاف بين الرسل والأمم. Посланникашний, церан умматашний юкъахь цу хьокъехь разногласий, дов, къовсам, призыв хилла яц боху Ибн Базо, муфтий, тӀаккха Саудовской Аравии главный первый муфтий ву, и уггар чӀогӀаниг дуй церан. بل جميع المشركين, бакъду, берриге мушрикинаш, من قريش وغيرهم, къурайшех боцуш, къурайшех берш, кхиниш а, مقرون به, оцуьнца мукӀарло деш бу-кх уьш. Божественный, ша мел долуш долу сийлахь, полноценный, самый достойный долуш долу сифаташ, и АллахӀ Делан дош ву аьлла, Дела вазаллора, ас хӀара жайна дешна долуш шехьа кечам беш, хӀара урок. Айса и дуьйцуш лаьтташехь цецвуьйлуш ву со. Маккара шайх Шариф Хьатим Ӏавнис элира, ша кхеташ вац, и мичара яьлла царна и понятие. Откуда это? وما وقع من إنكار فرعون. ХӀинца хӀун боху цо, хӀокхаьрга эр ма дуй, тӀаккха ФирӀавн аьлла хӀун дуьйцу ахь? ФирӀавна: «أنا ربكم الأعلى». Со шун Робб ву ца аьлла цо? Аша бах, мушрикунаша, ФирӀавне, цунна тӀаьхьа мел ваьззаг мушрик ма хилли, керста ма хилли? Аша боху мушрикунаш вай замангахь, хьалхарчу замангахьа, божественный качествашкахь, рубубият тавхьидехьа, мушрикунаш и Дела ца Ӏуьш хилла бохуш. ТӀаккха ФирӀавн хӀун до аша аьлла хаттар дийр ма ду. Дала ца аьлла Къуръан чохь: «أنا ربكم الأعلى», я ваш главный Бог. Шегахь ду и божественное качество. Ша ву Бог, Бог хила достойный верг ша ву ма боху цо. И хьадалийча, и довод хьадалийча хӀун боху цара? «وما وقع من إنكار فرعون وادعائه الربوبية». ФирӀавно хьакъ, ФирӀавно инкарло дуй, Делан сифат, АллахӀан инкарло яр. ТӀаккха цо кхайкхийна долуш долу божественность дуй, иза فمكابرة, просто куралла еш аьлла дара цо боху. Иштта и доций хаьара цунна, просто куралла яра цо, бакъдерг къобал ца деш, Муса-пайхамара шега хьакховдийна долуш долу. Цунна инкарло, цо еш йолу инкарло кураллин некъа тӀера хьо боху. Иштта ша и хеташ вацара, и ша Бог хеташ вацара, просто куралла яра цо иннаг боху, муха хеташ ву. وما نراه من حركات تكفيرية في الصومال وأفريقيا والعراق وبلاد الشام والمغرب العربي وسائر البلدان، كما كان عندنا في الشيشان. ТӀаккха и такфиристский движенеш яц Сомали, Африка, Ирак, Шем шахьаршкахь, арабский Магъриб, Марокко, кхидӀа долу шахьарш хьалха вай замангахь, уьш болчу хенахь вай махкахь хилларш, ما هو, и такфир деш йолу и движенеш юй, и теченеш юй, и ма яц хьуна, إلا ثمرة من ثمار الفهم الخاطئ للتوحيد. Оцу тавхьид бохуш долчу оцу дашна, оцу терминологина харц, гӀалат болуш болу кхетам буй, нийса йоцучу понятие бахьана долуш бен дац хьуна. Такфир деш юкъаяьлла хилла шо жамаӀаташ юй уьш. Именно оцу такфирана нийса понятие ца хиларна, тавхьидан нийса понятие ца хиларна, Ӏибадат бохуш долчу дашан нийса маьӀна ца довзарна, кхиъна ю хьуна тӀаккха и тобанаш. ولا بد من التنبيه إلى أن خلافنا مع الوهابية يكمن في فهم أقسام التوحيد، لا في مجرد التقسيم. Вай цхьамма тидам ца бича ца долу боху цо. Наши разногласия с ваххабистами, цара йина шо деление тавхьида на три части дац хьуна. Деление ма гара вайн. Ну, церан понятие юй, церан кхетам буй тавхьид бохучун. И кхаа декъе, декъа декъ. Эццехь ю вай. Деленица дац вай дов. Оцу деленица яр бахьана долуш, то, что вытекает из деления, церан оцу тавхьидан болуш болу кхетам буй, и цуьнца вай разногласие, цаьрца долуш долу дов. فإن كثيرا من العلماء المخالفين للمدرسة الوهابية ومنظريها قسموا التوحيد إلى الإلهية والربوبية، وأضاف بعضهم الأسماء والصفات، مستخدمين نفس الألفاظ التي يستخدمها الوهابية. ТӀаккха хӀун боху? ХӀунда аьлча ваххабиш боцучу, ваххабистийн школана, церан имамашна, Ӏелам нахана дуьхьал болуш болу, ахӀлу суннатах болуш болу Ӏелам нах бац. Цара лелийна улухӀият бохуш долу дешнаш лелийна, рубубият бохуш долу дешнаш лелийна, цхьадолчу хьелашкахь асма ва сифат баьхна. Те же самые используя слова, которые используют ваххабисты. وفي أحيان أخرى ألفاظا قريبة منها. Некоторых случаях ваххабисташа лелош долуш долу дешнаш ца лелош, царна герга долу, царах тера деш лелош. لكن فهمهم لتلك الأقسام كان مخالفا لفهم الوهابية. Вай буьйцуш болу Ӏелам нах буй, церан кхетам барий, противоречить деш бара хьуна боху, ваххабистийн кхетамна тавхьид кхаа декъе декъарна. فمثلا، например, قال الإمام المتكلم البكي الكومي في تحرير المطالب في شرح عقيدة ابن الحاجب. Малик мазхӀаб Ибн аль-Хьаджиб бохуш воккха Ӏелам стаг ву. Цуьнан жайнина, Ӏакъида жайнина, тӀаккха Тахьрир ал-МатӀалиб олуш кхечу Ӏелам стага жайна дина. Цо боху, 70-й страницы чохь: والتوحيد على أربعة أقسام. Тавхьид диъ декъехь ду боху. توحيد الألوهية، وتوحيد الأفعال، وتوحيد الصفات، وتوحيد الذات. Тавхьид и АллахӀ Дела хиларна, шена Ӏибадат дан бен хьакъ воцуш. توحيد الأفعال, тӀаккха шен белхашкахь и цхьаъ хилар, цо беш болчу балхахь, цуьнца накъосталла деш, цунна гӀо деш цхьаъ воцуш. وتوحيد الصفات, шен сифаташкахь и цхьаъ хилар, цуьнан сифатах тера цхьа а сифат доцуш. وتوحيد الذات, ша и цхьаъ хилар, кхин Дела а воцуш. Иштта а деана хьуна боху. Масала, тӀаккха и Жавхаратут Тавхьид яздина хилла волуш волу, и назм яздина хилла волуш волу имам Лакъани вуй, цо кхо жай дина оцу манзуматан, оцу шен назман. Царах цхьа жайна ду цуьнан, тӀаккха, Хидаятул Мурид ли Жавхаратит Тавхьид. Цо хӀун боху? Тавхьид бохучу дашана таӀриф деш, определение еш. Вай ашаӀираша чӀогӀа къобалдина хьаэцна, ШафиӀи мазхӀабехь болчара, Малики мазхӀабехь болчара, цхьаболу Хьанафи мазхӀабехь болуш ма буй АшӀари мазхӀаб чохь. Дукхах болчу Ӏеламнаха къобалдина, чӀогӀа нийса а долуш, Ӏеламнаха вахдилина долуш долу тавхьидан таӀриф ду, определение ю иза. Тавхьид бохург ду единобожие. Тавхьид бохург, и АллахӀ Дела ахь цхьаъ вар боху маьӀна хӀун ду? هو إفراد المعبود, ахь шена Ӏибадат деш верг вуй, بالعبادة, Ӏибадатца ахь и цхьаъ вар ву, цхьаъ вар ву. То есть цунна бен ахь Ӏибадат ца дар. Тавхьид бохург хӀун ду? Ахь шена Ӏибадат деш верг вуй, цунна бен ахь и Ӏибадат ца деш ахь и цхьаъ вар ду. Дела цхьаъ ву бохург хӀун ду? Цунна бен вай Ӏибадат ца до бохург ду-кх. Вай шена Ӏибадат деш верг мила ву? АллахӀу Джалла Джалалуху. لا إله أي لا معبود بحق, бакъонца шена Ӏибадат дан хьакъ волуш ва ма вац существовать деш цхьа а, إلا الله, АллахӀ воцург. И ахь деш хила долуш долу, ахь шена Ӏибадат деш верг вуй, маъбуд вуй, Ӏибадат царний ахь цунна деш долу ифрад, то есть цунна бен и ахь Ӏибадат ца дечу заман чохь хьан намерение, хьан дог тешар, хьан утверждение муха хила езаш? مع اعتقاد وحدته ذاتا وصفاتا وأفعالا. Хьо дог тешна а волуш, и ша цхьаъ ву, кхин Дела ваа вац. Шен сифаташкахь цхьаъ ву иза, цуьнан санна сифаташ цхьанне а дац. Шен белхашкахь цхьаъ ву иза, цо беш болу болх беш цхьа а вац аьлла, иштта дог тешийна, ахь шена Ӏибадат деш верг, иза илах ву хьуна боху. То есть, Ӏибадат мичунна хьакъасталуш ду? Хьан иӀтикъадо, хьан дог тешаро. Хьо муваххьид маца хуьлу? Ахь шена Ӏибадат деш волчунна, ахь цунна Ӏибадат дечу заман чохь ахь дог тешийча, цхьаъ ву иза, шеца кхин накъост воцуш. Ша цхьаъ хилла а ца Ӏаш, шен сущностехь, шеца накъост воцуш. Шен сифаташкахь ву и. Цуьнан йолу божественный качестваш цхьанне де яц. Ша беш болчу балхахь, кхолларехь, кхалхорехь, неӀмат даларехь, къинхетам барехь, цунна гӀо деш, цуьнан юкъарло деш, и отдельно цхьамма цо дийриг деш, цхьа а да воцуш, шен балхахь цхьаъ ву иза аьлла, ахь дог тешаш дар бахьана долуш, хилла ахь цунна деш дерриг и Ӏибадат. И ду вай Ӏеламнаха дина хила долуш долу, тӀаккха тавхьидан маьӀна дуй иза. وقد عانى العالم الإسلامي في الماضي من الفهم الخاطئ للتوحيد من قبل الوهابية أشد المعاناة. Исламский Ӏалам дуй, яхана замангахь а яккхий проблемаш хилла, баланаш кхаьчна цаьрга оцу ваххабистийн, тӀаккха оцу тавхьид бохучу дашана, единобожие бохучу дашана, оцу терминологина нийса понятие церан ца хилар бахьана долуш. حيث قام الوهابية بتكفير معظم المسلمين. أشد المعاناة хилла цаьргахь, حيث قام الوهابية بتكفير معظم المسلمين. До того чӀогӀа бусалба нахана боккха бала кхаьчна хьуна, и тавхьид бохуш долу маьӀна царна нийса ца дозар бахьана долуш оцу ваххабисташна, муха бала кхаьчна цаьрга аьлча, до такой степени боккха бала кхаьчна цаьрга, оцу ваххабисташа дукхах болуш болчу бусалба нахана такфир дина, в неверии обвинить дина цара уьш. في مختلف البقاع, хьо лаьтта разные географические меттигашкахь, разные пачхьалкхашкахь. وقاموا بقتال من استطاع منهم. Шайн ницкъ кхаьччарна дуьхьал тӀом ма бина цара. Вайна вайн махкахь дагадогӀуш ма дуй. واستباحة دمائهم وأموالهم وأعراضهم. Церан цӀий хьанал деш, даьӀний хьанал деш, сий хьанал деш. وكان ذلك في فترة تكالب الدول الاستعمارية على الخلافة العثمانية العلية. И маца дара хаьа бо, сийлахь йолуш йолу османский халифат юй, тӀаккха, колонизаторский пачхьалкхаш юй, уьш вовшах а кхетта, османский халифат йохо уьш арабевллачу хенахь, цара использовать ма йини ваххабистский система юкъа а яьккхина, бусалба нах бекъа а бекъа ослабить бина, бусалба нехан пачхьалкхе йохаяр дуьхьа. مما زاد في أعبائها, тӀаккха и яккхий европейский, западный пачхьалкхаш яри, Османский импери йохо. Иза боккха бала ма барий, оцу балан тӀе ваххабисташ гӀовта а гӀоьттина, бусалба нахана такфир дан буьйлабелчий, бусалба нехан пачхьалкхена, Османский империна кхин тӀе бала совбелира хьуна боху. وكان له الأثر, оцу балхана влияние хилира, лар хилира цунах, في تقويضها, османский пачхьалкхе хӀаллакьхиларехь, йохарехь. أما آثار هذا الفهم السقيم للتوحيد وأقسامه في الحاضر, амма таханлерчу замангахь, вай современный замангахь, хӀокху векехь эр ду-кх вай, хӀокху деношкахь эр ду-кх вай, оцу ваххабистийн, тӀаккха и тавхьид бохуш долчу дашан церан нийса боцуш болу кхетаман лар юй, влияние, лар юй йисина йолуш йолу следаш. Оцу тавхьид цара кхаа декъе декъаран, цуьнан следаш юй тахана йолуш йолу. فيتجلى في حملات التكفير, и мичахь гучудолу боху. Дера долу цара еш йолу шествеш юй, массовый ара а бевлла, такфир деш, табдиӀ деш, шу кафирш ду, шу бидӀат охӀла ду, шу мубтадиӀаш ду бохуш вайна, охӀлу суннатана, тасаввуф охӀлуна, التي, иштта шествеш ю уьш, يقومون بها تجاه أكبر المراكز العلمية في العالم الإسلامي. Исламский Ӏаламехь уггар самый сильнейший научный Ӏилман центраш юй, Азхар хуьлийла иза, Мароккохь йолуш йолу Къаравийнаш хуьлийла иза, Тунисехь йолу зайтунаш хуьлийла иза. Шемахь болуш болу хьуьжарш, Шемахь йолу хьуьжарш хуьлийла уьш. Йеменехь йолу хьуьжарш хуьлийла уьш. Самый Ӏилман чӀогӀа исламский научный центраш юй, царна такфираш дина цара. مما أدى إلى تمزيق وحدة الأمة الإسلامية وتقطيع أوصالها. ТӀаккха мича хьоле кхаьчна хьуна аьлча, цара дина хилла долуш долу и такфираш, массовый, и шествеш еш, бусулба умматан единство цхьаллала юй, и юха а йоцу церан гергарлонаш, церан вовшашна хоттаделла долуш долу сацучу пхенаш дарий гергарлон, уьш хада хедаш. وظهور الفتن والمنازعات بين أهل الحي الواحد, питанаш, девнаш гучудолуш цхьана куьпахь цхьаьна. والمسجد الواحد, цхьана маьждиг чохь. ХӀокхарна тӀаьхьа ца дохкуш, кхечанхьа маьждиг хьадевлла рузбанаш деш. والبيت الواحد, цхьана хӀусам чохь а. Доьзалхо дена дуьхьал а волий. Да доьзалхочух воккхуш, доьзалхо дех воккхуш. Эгаш, эгна хӀумаш ду уьш. حتى وصل الأمر, болх кхача-кхаьчча, في بعض الحالات, цхьадолу хьелашкахь, إلى استخدام القوة والقتال. Ницкъ, тӀом использовать беш. فدفعتني, боху Жайнадичо, الشفقة على حال أمتي. Умматехь долуш долчу хьолах къахетаро ша меттах ваьккхина боху. وواجب النصح لكل مسلم, хӀора бусулба стагана дан дезаш хилла долуш долу насихьат, хьехар дуй, аса а меттах ваьккхина ша, أن أكتب هذا البحث. ХӀара жайна дуй, хӀара таллам буй, ша бина болуш болу и язба. في نقد الرؤية الوهابية لأقسام التوحيد. Именно ваххабистский мнение юй, церан тавхьид цара кхаа декъе декъар, тавхьид церан понятие, и кхаа декъе декъар понятие, цунна критика еш, жайна язда. وقسمته إلى مقدمة وخاتمة وأربعة أبواب. Шен бахьс, шен жайна декъира ша: введение, мукъаддимат, хатима, чаккхе, وأربعة أبواب, диъ глава долуш. وقد طلب مني بعض الإخوة اختصار الكتاب. ТӀаккха ша и жайна язйинчул тӀаьхьа цхьаболчу вежарша дехар дира шега, и жайна доккха ду, мела дастахьара ахь аьлла. حتى تسهل قراءته, и деша атта хилийта, وحتى تسهل ترجمته لغير اللغة العربية, Ӏарб маттахь доцучу кхечу матте даккха и атта а хилийта перевод де. فأجبتهم لذلك, церан дехарна жоп делира ша. ولذا, цундела, فإن هذا الكتاب, хӀара вай карахь долуш долу хӀара жайна, إنما اختصار بحجم نصف البحث الأصلي. Коренной йолуш йолу бахьс, таллам юкъа дина долуш долу жайна дац, цуьнан на 50% дастина хӀара жайна ду боху ша. Чу-чуьра главный, главный дерг. Вай шинне тӀехь болх бо бакъдерг дийцича, вайн алсам пайда хилийта, кхетам кӀорге хилийта. المطبوع باسم, и главный жайна мича хӀуманца, мича цӀарца гӀарадаьлла ду цуьнан? الرؤية الوهابية للتوحيد وأقسامه عرض ونقد. Именно чисто ваххабистский понятие юй тавхьидан. Цуьнан дакъошна и церан понятие вахьа юьллуш, цуьнан критика еш аьлла. Иштта цӀе яздина цо шен жайнина. ТӀаккха хӀара шолгӀа урок а чӀогӀа важный урок ю, иза яха хаийла вай, тӀаккха первая глава дуй иза, и توحيد الربوبية, тӀаккха единобожие в области божественных качествах. И глава яц, тӀедогӀуш дерг схьа юьйцур вай Дала мукъ лахь. Дала тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.